kaks aastat järjest ära jäänud Birgitta festival tuleb eeloleval suvel taas. Augustis Pirita kloostri varemetesse kerkivas vabaõhuteatris saab sel suvel nautida Soome ja Eesti muusikute ühisloomingut. Seekordse festivali tähteoseks on aga Veljo Tormise lõpetamata jäänud ooper Lalli, millel kirjutas lõpuni Rasmus Puur. Birgitta festivali piletid on alates tänasest ka müügis. Selle aasta Birgitta festivali avateoseks on Veljo Tormise alustatud ja Rasmus Puuri lõpetatud ooper Lalli ehk Mere keskel on mees. Ooper on soomekeelne ja põhineb soome kirjaniku Eino Leino näidendil Lalli, mis räägib mehes, kes ei soovi vastu võtta ristiusku. Birgitta festivalil saab olema ooperi esmaettekanne. No kõik, mis Veljo Tormis siia ooperisse pani, on siin ooperist olemas. Seda ei ole kuigi palju, ma pakun, et seda materjali on umbes veerand tunni jagu sellest kahetunnisest ooperist. Aga kuna see oli selline algus ja avatakt, et siis see tegelikult kandub tahes tahtmata ju kogu ooperisse. Dirigent Kristjan Järvi ja tema orkester Baltic Sea Philharmonic toob lavale nägemuse William Shakespeare'i kuulsast näidendist Torm, millele on loonud muusika Jan Sibelius. Sibelius on alati minu jaoks väga meeldib, sellepärast, et ta on kuidagi lihtsalt kõlaliselt, harmooniliselt minu nagu see puhastab vaimu. Ta nagu loob mingisugust selgust ja see on nagu teraapia. Soome suursaadik Eestis Timo Kandola on rõõmus selle üle, et Soome muusikafestivalile jõuab ning loodab, et selleks ajaks leiavad Eestisse tee üles ka soomlased ise. See Lalli on selline huvitav, et see on Lalli nimi ja see lugu on hästi tuntud Soomes ja see on huvitav, et mida see nüüd tähendab siin festivaalis Lalli. Pandeemia tõttu kaks viimast aastat ära jäänud Birgitta festival toimub taaskord nüüd, mil Tallinn kannab ka UNESCO muusikalinna tiitlid. Festivali kunstilise juhi Tõnu Kaljuste sõnul on festival otsimas oma teed. Kui Saarema ooperi päevad oma repertuaariga ja Birgitta festival oma ooperi, et olid üpris sarnased stiilis, siis püüame leida nagu mingisugust oma vaatenurka ja võib-olla see ongi rohkem nagu pööratud rohkem uuele loodavale muusikale ja uuele muusikateatrile. Birgitta festival toimub 6. kuni 14. augustini, nagu ikka Pirita kloostri varemetes. Piletid on saadaval juba tänases piletilevis. Kalamajas peatselt valmiv lasteaed Kelluke toob rõõmu nii lastele, kes on uut maja pikalt oodanud, kui ka emadele isadele, kelle laps on alles lasteaia koha järjekorras. Vana hoone kohale on tänaseks kerkinud unikaalne ja miljööväärtuslikku keskkonda sobituv maja, mis on lõplikult valmis eelolevaks sügiseks. Tallinna Kellukese lasteaia lapsed on uut maja oodanud juba üle aasta. Väga kaua enam oodata ei tule. Juba sügisel avab uus Kalamaja tänaval asuv kaasaegne võimaluste rohke lasteaed oma uksed. Põhja-Tallinn on kõige kiiremini ja arenev linnaosa ja siia tuleb väga palju uusi noori peresid. Ja seoses sellega on ka kasvanud nõudlus lasteaia kohtade järele, lastevanemate ootus kaasaegse turvalise lasteaia keskkonna järele. Ja täna me näemegi, et valmimas on 270 lapsele Kellukese lasteaed. Tallinnal on eesmärk kaasajastada ja korda teha kõik lasteaiad. Mõned nõukogude ajal ehitatud hooned on olnud nii halvas seisus, et renoveerimise asemel on otstarbekam need maha võtta ja uus asemel ehitada. Just nii läks ka Kellukese lasteaiaga ja täna tähistati siin uue hoone sarikapidu. Nüüd hakkab siin olema igal rühmal oma sissepääs ja väljapääs, mis on hästi uudne tegelikult. Ja siin saab olema üks selline suur saal, kus lapsed saavad mängida. Tulevad rühmast välja ja siis, kui nad on maja sees, näiteks, ma ei tea, vihmasel ilmal, et siis nad saavad siin sees mängida väga mugavalt ja siin on hästi palju ruumi. Kalamaja unikaalsesse miljöösse sobituv uus lasteaed on mitmes mõttes unikaalne. See on ainus keelekümblusrühmadega lasteaed, kus vene lapsed õpivad eesti keelt ja eesti lapsed vene keelt. Uus maja toob juurde palju võimalusi nii õppimise, sportimise kui huvitegevuse alal. Uues lasteaias lastele pakutakse väga palju uusi võimalusi. Üks nendest on huviklass. Et huviklassis lapsed saavad kogandust teha, siis seal on väga palju käsitööd, siis on looduslikud materjale, et praegu juba alustasime ettevalmistustööd ja korjame sinna igasuguseid asju, et lastel oleks huvitavam seal toimetada.
Lastel avatakse uus maja eeloleval sügisel. Küprose president on täna ja homme visiidil Tallinnas. Küprose riigipea Nikos Anastasiadis arutab Eesti riigijuhtidega Eesti ja Küprose vahelisi suhteid ning digikoostöö arendamist. Täna külastati ka Tallinna Raekoda ning Raeapteeki koos linnapea Mihhail Kõlvartiga. Küprose riigipea Nikos Anastasiadis viibib täna ja homme ametlikul visiidil Tallinnas, et arutada kohalike riigijuhtidega Venemaa sõda Ukraina vastu, koostööd Euroopa Liidus ja edendada ka digitaalset koostööd. Visiiti alustati Eesti ja Küprose riigipeade kohtumisega Kadriorus. Täna tegi Küprose delegatsioon tuuriga Tallinna Raekojas ning Raeapteegis ja kohtuti Tallinna linnapea Mihhail Kõlvartiga. Tallinn traditsiooniliselt hea meelega võtab külalisi vastu, sest mida rohkem on kontakte ja partnereid, seda rohkem on arengu võimalusi. Küprose presidendi peamine visiidi eesmärk on digikoostöö. Küpros soovib üle minna e-teenustele ja loomulikult Eesti on siin heaks eeskujuks, aga samas ka Tallinn. Ja Tallinn on alati valmis kogemusi jagada. Homme kohtub Küprose president peaminister Kaja Kallasega ning allkirjastatakse Eesti ja Küprose vaheline digitaalse koostöö ühiste kavatsuste deklaratsioon. Tallinna tänavatel ja suurte elumajade hoovides on jätkuvalt probleemiks vanad autoromud, mis on omanike poolt unustatud. Need rikkuvad vaatevälja ja hõivavad parkimiskohti. Samas on praegu õige aeg need romud ära viia, sest metalli kokkuostu hinnad on lausa enneolematult kõrged. Mupo saab pea iga päev kõnesid autode kohta, mis on majade juurde seisma jäänud. Tihti peale pole nendega midagi peale hakata, sest masin on väliselt korras. See on juba tunnud ikkagi romuauto. Kuigi ta ütleme on komplektne, aga mille pärast me paneme ta romuks, et kuna tal on uksed avatud ja aken on avatud. Saime teada, kellele see auto kuulub, number on olemas meil ja inimesega me kahjuks ühendust ei saanud. Ja kaebus tuli eile selle auto kohta, et see alles toodi siia. Kui romu on võimalik kas omaniku abiga või ilma temata minema vedada, siis mõne seisva autoga pole võimalik midagi ette võtta. Ta seisis meil varasemalt seal maja ees ja ühe viimase paraadna ees. Siis ta parkis ta natuke üle ja nüüd on ta tekinud siin täiesti neljarata kahljasal. Ta on ka trahvi saanud, aga kui sõiduk on üks kord juba trahvitud, ta pole liikunud, siis ma teist korda tal trahvi ka panna ei saa. Viimasel ajal on siiski lootust seisvatest masinatest lahti saada. Autoromude ja vanametalli hinnad on kerkinud üha üles poole. 2020. Kevadel oli vanametalli hind 120 eurot tonn. Järgmisel aastal oli tonni hind 260 eurot ja tänavu on see 360. Ja siis täna oleme tegelikult jõudnud juba 400 euro juurde tonni koht, et noh, vanametalli hind on täna teinud sellise rekordi, mida me ei ole mitte kunagi varem saanud oma klientidele pakkuda. Praegu tundub, et musta vanametalli hind hakkab tasapisi tipust alla poole ronima, et oleme teinud väiksid korrektsiooni hinnakirjades paarkümend eurot tonni kohta. Nii saab ka Mustamäe inspektor reidi lõpus tõdeda, et mõnigi pikalt seisnud masin on kadunud. Vildedi 68, kus seal oli väga palju autosid pargitud, sealt juba varem oli mõist ära viidud ja tänaseks leidsime, ma pole tükk aega kontrollimas käinud, kaks autot oli ära viidud, oli ainult üks jäänud. Praegu oleks paras aeg oma liikumatu autoga midagi ette võtta. Isegi kui pole tahtmist või võimalust ise vedada, siis tuleks mupole volitus teha ja auto viiakse tülinata minema. Tõsi, sel juhul pole ka raha loota. Sel nädalal on päästjad pidanud üle Eesti kustutama üle 100 kulupõlengu. Kuigi kuivanud rohu ja heina põletamine on meil keelatud, on kulupõlengud kevadisel ajal igapäevased. Hooletus tuleb ette ka aias lõkete tegemisel. Kulupõlengud on muutunud igapäevaseks. Sel aastal on Eestis neid kustutatud 230 ja neist Tallinnas 30. Eile saadi õnneks kontrolli alla tulekahju Pirital. Päästeamet toonitab, et kulu põletamine on aastaringselt keelatud.
Kulu on väga tuleohtlik, eriti siis sellel perioodil, kus ilmad ongi olnud ilusad, päikesepaistelised ja see kuluhein on ka eelmisest aastast jäetud nii-öelda hooldamata, seda on suures koguses ja kui ilm on ka veel tuuline, et see kulupõleng läheb nii kiiresti käest ära, et ega seda enam kontrolli alla iseseisevalt ei suuda keegi saada. Sageli põhjustab seda sorti tulekahju hooletu lõkke tegemine, laste tikkudega mängimine või ka kulu süütamine selle põletamise eesmärgil. Tundub, et siin on küll õnneks läinud, kuid täitsa vabalt võib kulupõleng alguse saada just ühest maha visatud konist, mis pole päris õigesti ära kustutatud. Pealinlasi häirib ka koduaedades lehtede ja muude jäätmete põletamine. Tossupilv ei jõua vaid ühe naabri aeda, vaid teeb tuska mitmele majapidamisele ning sealt võib erituda tervisele ohtlikke ühendeid. Mina ütleks niimoodi, et see on teadmatusest, laiskusest ja ei viitsi näiteks jäätmejaama viia näiteks lehti, kulu, mida iganes muud, ja biomaterjali. Ja kui on majapidamised, on olemas mingisugused lakitud puitu, veel midagi, noh, nad pigem nagu seda põletavad ja arvad, oh, näed, saavad nagu sooja saavad, teevad mingisugust romantikat, ja, aga see kahjuks ei ole kooskõlas tänapäevaga. Päästeamet tuletab meelde, et tuletegemise ohutusreegleid eirates võib tuletegemine päädida suure kahjuga, kus kannatada saavad inimesed ja kodudki. Oma koduaias lõkke tegemisel tuleb silmast pidada põhireegleid, teha tuld hoonetest ohutus kauguses, hoida ligi tulekustutit või veeämbrit ning lõkke ase tuleb piirata kivide või pinnase valliga.